Hi, I welcome you, my cherished listeners and my viewers. Today, we will be talking about marriage, what marriage is, and some types of marriage that we have in the Everland. Ago, medo wezɔ na wò, nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla va nye YouTube yaʋala dzi. Egba la míasrɔ̃ nu ku ɖe srɔ̃ɖeɖe nu. Nu si nenye srɔ̃ɖeɖe kple srɔ̃ɖeɖe ƒomevi aɖe siwo nele eŋenyigba dzi eye mía ayi dzi alé ŋku ɖe srɔ̃ɖeɖe kɔnu aɖewo nu. Akpe, meɖe kuku na subscribe eye na like videoa na ame kpakple amewo. Akpe, mía adze egɔme kpata. Nu kae nye srɔ̃ɖeɖe? Ne míebe srɔ̃ɖeɖe la, nu kae wònye? Srɔ̃ɖeɖee nye nubabla kadodo si Mawu ŋutɔ ɖo anyi le ŋutsu kple nyɔnu dome be to kadodo sia me la, wo ame eveawo woakpe ɖe wo nɔewo ŋu eye woadzi ame ɖe woƒe nɔnɔme nu eye se kple ɖoɖowo li na srɔ̃ɖeɖe. Maga ato edzi na wò. Srɔ̃ɖeɖee nye nubabla kadodo si Mawu ŋutɔ ɖo anyi le ŋutsu kple nyɔnu dome be to kadodo sia me la, woakpe ɖe wo nɔewo ŋu eye woadzi ame ɖe woƒe nɔnɔme nu eye se kple ɖoɖowo li na kadodo sia. Azɔ míayi edzi eye míalé ŋku ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒomevi aɖewo ŋu. Srɔ̃ɖeɖe ƒomevi aɖewo eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi gbãtɔ si ŋu míalé ŋku ɖoa eye nye nugbedosrɔ̃e. Nugbedosrɔ̃e eye nu kae nye nugbedosrɔ̃e? Le nugbedosrɔ̃e me la, ŋutsuvi dzilawo ka akɔ ƒua eƒuƒodo la be nenye ɖevi si woadzi la nye nyɔnu la, ekema yewoe aɖii. Eyae nye nugbedosrɔ̃e. Eye srɔ̃ɖeɖe evelia si ŋu míalé ŋku ɖo eyae nye akotsotso. Akotsotso srɔ̃ eye nye srɔ̃ɖeɖe si ŋutsuvia na nɔvia ŋutsuwo ale nyɔnuvia ade xɔ nɛ sesẽtɔe. Woalé nyɔnuvia ade xɔ nɛ sesẽtɔe emae nye akotsotso. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi etɔ̃lia si ŋu mía alé ŋku ɖo eyae nye dumesrɔ̃e. Dumesrɔ̃e nye akpɔ nyɔnu le gbeta ko aɖe. Tɔ kple nɔ menɔa eme tututu o. Eyae nye dumesrɔ̃e. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒe ha bubu si ŋu míagalé ŋku ɖo yi nenye enelia eyae nye kpɔdomisrɔ̃e. Le kpɔdomisrɔ̃e me la, ŋutsuvia metsi aɖe srɔ̃ o. Xɔ hã mele esi wòakplɔ nyɔnuvia ade eme o. Eya ta wodɔna le gbe me, tsileƒe alo le kpɔdomiwo. Eyae nye kpɔdomisrɔ̃e. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi atɔ̃lia si ŋu míalé ŋku ɖo eyae nye vovlisrɔ̃e. Vovlisrɔ̃e nye srɔ̃ɖeɖe si ŋutsua medze ɖeka o eye le srɔ̃ɖeɖe sia me la, ŋutsua zã ga home gbogbo aɖe bla nyɔnuvia kple edzilawo nu heɖenɛ. Ne wòanye be ŋutsua medze ɖeka o la, ezãa ga home gbogbo aɖe bla nyɔnuvia kple dzilawo nu heɖenɛ. Eyae nye vovlisrɔ̃e. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi adelia si ŋu míalé ŋku ɖo eyae nye kpekpla. Kpekplae nye ŋutsu akpɔ nyɔnu gbe ma gbe ko aɖee gbe ma gbe. Ŋutsu akpɔ nyɔnu gbe ma gbe ko aɖee gbe ma gbe. Eyae nye kpekpla eye zi geɖe la, amewo zãna dzo alo dzoka kɔ wɔa esiae. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi adrelia si ŋu míalé ŋku ɖo eyae nye dzɔgbemesrɔ̃e. dzɔgbemesrɔ̃e. Dzɔgbemesrɔ̃e menye kodzogbesrɔ̃e o eye enye srɔ̃ si nɔa ame si tso boƒe ke eye woxea nuxe ko ke evɔ. Eyae nye dzɔgbemesrɔ̃e eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi enyilia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye gbetasrɔ̃ alo dutasrɔ̃. Nyɔnuvi aɖewo melɔ̃na ɖea woƒe dume ŋutsuvi o. Ŋutsu aɖewo ɖea nyɔnu tso du bubu me alo gbeta. Esiae nye gbetasrɔ̃ eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi asiekelia si nu míalé ŋku ɖo eyae nye trɔ̃koshi alo fiasiɖiɖeɖe. Ne trɔ̃koshia te ga vɔ la, woɖenɛ le trɔ̃nua gbɔ wòtsɔ kpuie. Ne trɔ̃koshia te ga vɔ la, woɖenɛ le trɔ̃nua gbɔ wòtsɔ kpuie. Eyae nye trɔ̃koshi srɔ̃ɖeɖe alo fiasiɖiɖeɖe. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi ewolia si nu míalé ŋku ɖo eyae nye agbanusrɔ̃, agbanusrɔ̃e. Ne ŋutsua mebia nyɔnua ta hafi nyɔnua ku la, eɖenɛ le amekukua ƒe agba nu. Ne wòanye be ŋutsua mebia nyɔnua ta o eye wokple nyɔnua woli abe ŋutsu kple nyɔnu ene eye evi le wo si hafi nyɔnua ku la, ƒometɔwo hea to na ŋutsua eye wòbiaa nyɔnua ta le agba nu. Ɣeaɖewoɣi la, srɔ̃ɖeɖe alo tabiabia nunana yiwo wòdze be ŋutsua na ana la, wonana wòana teƒe eve alo etɔ̃ eye le teƒe aɖewo hã la, woxɔna teƒe ene le ŋutsua si abe tohehe ene. Eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi wuiɖekɛlia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ƒomesrɔ̃e alo tasiɖi nyuivi srɔ̃e. Eya dzie eŋeawo da asi ɖo wu. Ƒome eveawo nɔa ŋgɔ na srɔ̃ɖeɖe srɔ̃ɖeɖe sia eye srɔ̃ɖeɖe ƒomevi wuievelia si nu míalé ŋku ɖo eyae nye ahiãsrɔ̃e. Le ahiãsrɔ̃e me la, ŋutsua adi nyɔnuvia aɖi alo ŋutsua adi ahiã nyɔnuvia hafi aɖi eye mamlɛtɔ si nu míalé ŋku ɖo yi ne nye wuietɔ̃lia eyae nye ahoɖeɖe. Ahoɖeɖe. Ele be nyɔnua natu alo atso ahogo hafi aɖe srɔ̃. Ame si tu ahogoa alo zãna nyɔnua gbã la meɖenɛ o. Ele be ŋutsu bubu nazã nazãe gbã hafi. Ne nyɔnua medi be ŋutsu bubu nakpɔ yeƒe amame o la, eyia gbe me ŋea ali ɖe ati gã aɖe ŋu. Etua ahogoa ƒu gbe ɖe atia ŋu ko evɔ. Ekpɔ mɔ aɖe srɔ̃ azɔ. Yoo akpe. Yoo míayi edzi kpata. Míalé ŋku ɖe ƒomesrɔ̃ɖeɖe kɔnuwo ŋu le ɖoɖo nu. Abe ale si mena se egɔme va yi la, ƒomesrɔ̃ɖeɖe eyae nye srɔ̃ɖeɖe si dzi eŋeawo da asi ɖo kɔ wu kpɔtɔeawo. Eya ta míalé ŋku ɖe eƒe kɔnu aɖewo ŋu. Kɔnu gbãtɔ si wowɔna alo afɔɖoƒe gbãtɔ le ƒomesrɔ̃ɖeɖe mee eyae nye nyɔnu gɔmedodo. Nyɔnu gɔmedodo eye afɔɖoƒe eveliae nye ʋɔƒohanana eye afɔɖoƒe etɔ̃liae nye gbedzehanana. Afɔɖoƒe eneliae nye tabiabia eye afɔɖoƒe atɔ̃lia eyae nye kpɔkplɔhanana. Afɔɖoƒe adelia eyae nye nyɔnukpɔkplɔ alo nyɔnua kpɔkplɔ eye afɔɖoƒe adrelia eyae nye nyɔnudedexɔ. Afɔɖoƒe enyilia Yi ne nye mamlɛtɔa eye nye kpɔkpɔ le aƒe. Yo, akpe. Meɖe kuku na subscribe, na like eye na ma sɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo. Eye ne nya aɖe le asiwò alo biabia aɖe le asiwò la, mele nye kaƒodzesi da ge ɖe comment section. Ate ŋu abia le comment section alo na aɖo adze kplem le WhatsApp. Akpe.